Iya, Bos. Lagi jalan. Yo, yo, yo. 5 meter. Salah langsung kan, toh? Lain ku. Tagak ang situ kali ya, Bang. Matian dulu, gue cek lai. Ah, tu iyo tu. Masuakan dalam tu. Beko dalam nampak kapalonyo. Iyo. Ini nampak kapalonyo. Oh, sakariknyo nampak. Awak moto tangana lintuang di urang. Oh, iyolah, iyo. Itu geser ka bawah. Malin. Geser ka bawah. Oh. Ini nanti dia. Honda sipet urang Sikumbang mah. Ah. Mana Sikumbang? Honda sipet dia. Itu yang besar. Urang Sikumbang mah. Ndak gitu. Iyo, nyo itu. Urang Sikumbang tu mah. Sikumbang. Ini kan satu dulu nah. Iyo. Kau rumah depan Taji dah? Iyo. Itu Taji. Aguan ni. Aguan apa? Angku Kayo. Nah, ka pasar kata kau yang Angku Kayo nak. Nah, Honda Mio lah. Ambek siaran langsung, ke bawah kameranyo ke anu video. Ndak simpannyo di HP angku tu. Karena tu tadi salah HP-nya tu lamo. Ini fokusnyo tu nak lah fokus tu ah. Indak, bukan salah. Awak motor tangah nak lintuang di urang. Jadi ke sekali kamari. Macam dia. Kapalonyo nampak kan, badanyo nampak. Dia kan lepi lah nak. Lepi lah ni lah. Canau tu. Itu kita cari muka tu. Lain nampak video dia ko lagi ya. Ini jauah ni. Ini sasak bungkus dek. Lah bungkus dek. Ndak, yang bungkus tu jauah dek ni. Kalau jauah dek kan nampak sunyo. Iyo. Nah, pakai drone. Hah? Pakai drone, pakai telentong. Cuma awak antrian. Antrian tu maksudnyo, ado waktu tu ampek. Oh, iyo, Wan. Jadi wartawan, Kak. Wartawan sakali. Bungkus deh. Bungkus deh. Bungkusan, bungkusan. Bungkusan, bungkusan. Iyo kan ado. Salah iyo tu. Pengajian apa? Tempat ngaji. Tempat ngaji, bukan pengajian.